Velo tuzan hi kei kha inn le kan kan buai deuh le hong kha kai deuh ruang zeng tu kan ka thiam mu ti kha van chim ka duh. Cun lunglawmhnak hi cu van chim ah hin cun chim cawk ding si lo, chim ding kha tam tuk. Lunglawmhnak cu zei tuk i sau in chim zong ah khan dong kho ding si lo le a ruah zia tu kan ka thiam mu ti kha kan in hna. A bik in hika hmun te ah kan nih Mississippi Fellowship unau rual kan i fellowship nak ah a bik in hika ka pa simi le kan u simi kan nau simi saya Levi le ka pa nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo ti kha ka chim ka duh. Cun tu hnu hmailei zongah hi bantuk hin rak kan philh hlah u law hla tu rak kan piak campiak peng ṭhan u law hmailei zongah hi bantuk tein kan sinah caan ṭha hmang khomi zong kan si ṭhan ko u ti kha kan in sawm le kan in cah zong a duh. Kanmah lei zong nih thlacamnak in kan in bawmh hna la, kan in hrim hna lo ti zong kha kan chim ka duh. Cun hika i Khrih ah unau rual vialte tuzan caan ah siseh, zan thawk in ahohmanh ba lo tein nan si khawh tawk in chumhchuan ah siseh, a herhmi zeizong vialte ah aho rian ti um lo khan keimah rian si ti ruah khan chumhchuan lei zong nan van chuak dih. Tuzan zongah zei paoh a tlamtling. Hika hmun i a retheimi vialte, thazaang chuahmi vialte a let in Pathian nih thluachuahnak pe ko hna seh ti kha kan chim chap ka duh. Cun lunglawmh lo awk a ṭhat lonak a bik in hika Zuet ram ah cun kan fale si ko. Number one nu le pa nih kan duh cemmi cu phaisa taktak hna kan kan fale hi si. Pathian bia zongah ro vialte lakah ro vialte lak i a sung cemmi cu fanu fapa khan si ko. Cucaah cun nu le pa zong hika hmun ah kan fale hi zeitluk in thla biapi ti kha nan thei le tlamtling tein hohmanh ba lo tein nan van kaiter khawh hna. Cun kan sayapa hrim he kei he camping ah hin ka ngai pah deuh ngai. Iowa ka um lio zongah khan hi bantuk kan fale te cawnpiak ah khin kai tel ve tawn le ka khuaruah a har. Zingzan ka van hong hman ka thlak hna an daih khawh ning he ka fanu le bang nih cun ti ah kan sayapa chimmi kha ka ti le maw zeitin ka ti le Pathian bia si a ṭha tuk mirang ka thiam tuk ti ziah mirang thiam thiam lo cu nidang zongah mirang kha ni pei nan ngei ko cu ka ti a si lo ka pa mirang kha perfect timi si ti thiam tuk ka ti le ka fanu hrim kha ai lung tuk cun ka fapa zong tuchun tuchun le bang cu ot kha van tlai le ka pa kan nei Bawipa ka thawk ti la lo maw ti tluk bak khan zei ka ti la an i nuam an i lunghmuih. Cucaah cun sayapa hrimhrim nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha van chim chap ka duh. Kan fale hrimhrim zong khi an i nuam tuk. Zeizong vialte hi nangmah thawng a si ko ti kha van chim ka duh le hmailei caan zongah kan fale ca zongah kan phihpiak hlah law nangmah tu nih rak kan zei ka ti rak kan ruahpiak law thla tu rak kan campiak chap ko ti zong kha van chim chap ka duh. Cun tuzan hi ka bia sau men la ziah ti cun bia hi ka chim tuk bal lo le kei hi tuzan hi voi khatnak si la ka cawk tuk men la rua zia tu kan ka thiam ko le lunglawmhnak a hlei in van chim chap ka duh rihmi cu hika kan fale siang nan kai ah hin cawnnak an nei ah hin a bik in a herh bakmi cu ti le rawl lo khi cun cawnnak hin minung kan nunnak ah um khawh si lo. Mah tikah hika hin Pu Bawi Hnem pa zanzan ah khan an breakfast zeizong vialte kha mah nih kan hlut piak. Kan i lawm taktak, kan kut beng hna seh. Kan i lawm. Cun tuchun zongah Pathian ai phuang ṭhan. Hika hin kan nu a simi, kan pi a simi Bawi nu nih kan fale caah ti le a kan hlut ṭhan amah ca zongah khan lunglawmhnak kan kut beng ṭhan a si ti kan si ko. Kan i lawm taktak. Pathian an duhnak a lang, hmailei tu ah an ṭuan an kawlnak a siseh, zeizong vialte ah Pathian tu in a thar in chuahnak pe ko hna seh ti kha van chim ka duh. Le tuzan hi kan bulletin ah khan cun a van um theng lo. Le kan zapi tein pum a van dih bak ah khan ahohmanh rawl einak ah khan um colh lo khan chikkhat te caan a van um la. Cuticun laksawng peknak te kha um te la le mah khan zaangfah tein buaibai lo te khan kan ṭhun dih hna le mah khan caan minute pahnih thum te kha kan hmang ṭhan te la timi kha van chim ka duh. Le lunglawmhnak cu chim lengmang ah le a dih kho la lo cucaah cun a ruah zia tu kha ka thiam lo ah a lung ai lung tuk ko nan a chim thiam lo le si ti tu khan nan ka ruah piak la le Hika hmun ah a hung chuakmi fanu fapa vialte a thar in Pathian nih lam in hruai hna selaw nan dihlak a thar in sual pe ko hna seh ti ka van chim ka duh tampi ngai lawm.